Video yathu ya lero tionesana mmene tingagwiritsire ntchito ma account awiri a WhatsApp kapena kuti ma phone number awiri a WhatsApp ku WhatsApp ofanana mmodzi. Poti messenger amatheka kale zimene zizi. Koma mutakhala kuti mufuna kuti mugwiritse ntchito WhatsApp business. Koma phone ndi imodzi. Mungatani? Ndiye tionesane kuti matani. Ndiye chomwe muyenera kuchita mukapita ku Play Store ndikangopanga search kuti app clone. Ndiye ma application ndikuti amabwera ambirimbiri. Pala china Parallel app, multiple accounts, onsewa ma application amene abwera apapa. Ndikuti ntchito yake ndi imodzi. Komano ine ndikuti ndingogwiritsa ntchito iyi ya clone app iyi ndiye ndingoyipanga open. Ndikuti apapa kuti upange no clone WhatsApp wako ungopanga apapa plus. Kenako agree. Ndiye ikafika apapa umasankha application iliyonse imene ufuna kupanga clone. Fuasi WhatsApp yekha imene angathe kumpanga clone. Chilichonse sotha kuchipanga clone. Ndiye ndisankha WhatsApp business iyi tipanga apapa plus. Kenako ndikupanga clone. Ndiye mmene mukumuonera apapamo ndikuti watheka ndiuyo ndikuti tipangodina pamene pachonchi. Basi apapa ndikuti mabweresanso kuti uchite kuyambiraso kumpanga register. Sonezama kuti ukayika ku phone number ina kwina kujaso khala phone number ina ndikuti zonse zizitheka pakamodzi. Zikatero tu WhatsApp amene mumpanga clone kuyikako phone number ina. Kwina kuchapoti phone number imakhalanso kuti iliko kale. Basi zimakhala kuti apopo zonse zili clean. Ndiye tionanso video sadira.